Таштып аймаандағы Харағай пары аалда сарында «Чонның кӧңні» аттығ пастағы этнофестиваль ирткен. Ол мынаң сыххан саблығ хакас композитор, Россияның искусствоҷа саблығ деятелі Георгий Челбораковтың 86 чазына чарыдылып апарылған. Чыылысхан чонны алғыстап чоох тутхан аймахтың пазы Николай Чебодаев. Ол пістің чирдең сыххан саблығ кізілернің аттарын тірілдірерге кирек тіп таныхтаан. Олар культураны паза искусствоны тилідерге кӧп кӱс салғаннар. Георгий Челбораковтың ікі хызы Элланаң Шарина пабазының адын ундубинчатхан ӱчӱн чонға улуғ алғыстарын читіргеннер. Пайрамға ӧӧнінде мынаң аймах чирлерҷе тарас парған улус чыылысхан. Олар чіли пу кічіг аалҷахха істі парынаң хынчатхан кізі чох таа полар. Істіг нимес пе, сіліг чирлерзер. Піс мында, мин сам чистектер, хысхызын харлар полза, я. Мин ам сағынсам, анда мин, ол минің тамырларым полча. Суға, суғда парза, андап, анда чай тооза одырчабыс. Ну, пу піди тигізее килзең, пулуттар мында, как сымзах, сымзах, алай тӱ пілдірзең, я. Вот, амса, вот, нымах ол чуртас полған пістің мында. Хакасияның ӱгредіг министрінің орынҷызы Юрий Сагалаков Харағай пары аалдаң сыххан кізі. Мының алнында мында уғаа ынағ чон чуртаанын сағысха кирген. Пу чирдең кӧп чайаачы ус сыхханын поғдархаснаң таныхтаан. Мындағы чуртағҷылар хакас тілін ундубазын тіп, орындағы, Чыланығдағы паза Пыдырахтағы библиотекаларға «Хакас тілінің орфографиязы» аттығ кинделерні сыйлаан. Пӱӱл сӧбіре чылында Харағай парынаң сыххан Сагалаковтар роды улуғларын аарлап, 2 чыл мының алнындағох чіли хатап чыылысты. Ӱлӱкӱнде пик хоныхтығ, кӧп палалығ ирепчілерні алынҷа таныхтааннар. Пу чыл школа тоосхан ікі ӱгренҷее ахчалығ сыйыхтар пирілген. Хомзыныс чаасканы ӱлӱзіп, 40 азыра чыл чуртап салған Сагалаков ирепчее ідӧк аарлас читірілген. Піс апсағымнаң Александр Гавриловичпен 43 чыл уже чуртап салғабыс. Піс ӱс пала ӧскір салғабыс. Пис пала пархаларыбыс, улуғлар піреезі. Ӱс хас кічігде аалда кізі кӧп полған. Вот, пала кӧп полған, вот, ағалар же чӧрерге тың хынҷаң полған. Ас чӱгӱріп полған, чӧрҷең полған. О, кӧп ниме халған мында ӧскен, аны сағынып кил парча палалары. Хакас композитор Георгий Челбораков кічіг чир-сууна чарыдып, «Таштып тайғалығ чир» аттығ сарын пас салған. Мындағы суғҷахтың солбыразын истіп, аның андағ махалығ кӧглер тӧреен тіп таныхтааннар пайрамда. Пӱӱл Таштып аймаа тӧстелгеннең 100 чыл толча. Пу этнофестиваль амды тоғылах таныға чарыдылған летописьсер киріл парар. Георгий Челбораковтың сарыннары тӧреен чирінде пу кӱн ырахха чайыл турғаннар. Илеткен чонны иргі чобағлар, іҷенің чӱреен хайландырғаннар. Ирткен парған тусна ада олар, чіҷе чӱрек адағдалар. Этнофестивальда «Алтын хыллар» аттығ номинацияда олғаннар ырлар толдырып марығласханнар. Оларны узун паалаан Харағай парынаң сыххан чайаачы ус, чон артизі Нина Идемешева. Композиторның сарыннарынаң ол хаҷаннаң таныс. Саблығ чир-суғҷызының ады хатап айландырылчатханы аны тың ӧріндірді. Ол чалғызлығ композитор, ӱгреніп алған оларға. Училище соонаң, консерваторияны тоосхан Новосибирский. Пістің иди тоосхан композитор Хакасияда чоғыл. Чоохтирға кирек. Композитор дее полза, аның сарыннары прай чонға тарап парғаннар. Ам полған аалда иҷенің часхызын аххазың, сӧлеп пир хазың. Паза даа сарыннары, аның кӧп сарыннар. Ниме, прай чон сарнапча аны, прай аалларда. Аның хайдағ-да ниме пол парған, аны чаратпинчатханнар сарнирға. Пайрамда ідӧк улуғлар аразында «Ӧтік ӱнніг ырҷылар» марығласханнар. Олар ідӧк саблығ композиторның сарыннарын толдыр турғаннар. Аалдағы чуртағҷылар анда оларның кӧӧн ундубааннар. Мындағ ӱлӱкӱннер хаҷан даа прайзын піріктіріп, ынағластырча. Кӧріп чапсир ниме кӧп. Улуғ нимес ачыхта аймах ааллардаң килген ӧткін чииттернің аразында спорт марығлары иртірілгеннер. Ӱлӱкӱнде пасха-пасха чон мында, Харағай парынаң сыххан кізілер кӧп нимес, амғы туста аалҷылар найлы кӧп, районның, республиканың, уже пу чуртаан мында кізілер, мынартын сыххан кізілер, орыс тілінең тізе, всё меньше, меньше халчалар, аннаңар пір-ікі ле кізі мында кӧрчем, кемнер мынаң сыхханнар, мының алнында килчеткеннер пу аалзар олар. Ну, наверное, чидер, не? Этнофестивальда ідӧк иң артых чуртаҷаң орын паза чейлер марии иртірілген. Аал чӧптері тадар иблер турғызып, пай столлар салып, аалҷыларны аймах чиистең сыйлааннар. Ӧттіг чейлер читіргеннер. Марығда аал чӧбінің адынаң Улуғ Арбаттағы клубтың устағҷызы араласхан. Іҷезінің чейлерін ӱнетін ағылған. Ол сыйыхтығ орын ал полбаан, че араласхан ӱчӱн таныхтатхан. Пу чай пістің, ниме, кӱс хосчаң чай. А пу чайды можно ізерге палаларға даа, улуғ даа кізілерге, им чай. А чайларны пістің ісчеңнер сӱтпең хаҷан даа. Сахар чох. Иҷем-абам сахардаң на ічпеҷеңнер. И мына халас иҷемнің рецептінең иткем, булочкалар тоже иҷемнің рецептінең иткем. Піс нойма, ниме, иҷем нойма салып пирген, анымаң мин чуртапчам. Пыдырахтағы аал чӧбі чейлер мариинда ӱзінҷі орынға турысхан. Анзы уғаа турыстығ чидіг. Кӱстенгені тикке парбаан. Оларға уғаа чахсы сыйыхтар читірілгеннер. Мин ікі пасха чай тимнеем. Кӱлей чайы и, ниме, киик оды. Хазах тілінең душничка и иван-чай. Ну, столда анда талған, амыр, ала пасха талғаннар тимнеем. Анаң пасхалары пістің тимнееннер, блины тимнееннер, халастар иткеннер. Ну, піс столға тимнеебіс, ну, прай ниме андар апарбаабыс піс. Георгий Иванович Челбораковтың хумартхызына чарыдылған этнофестиваль амды чыл сай иртіріл турар. Хайда паза хайди апарылары сағам пілдістіг нимес. Ағаа хоза аймах кінінде аның адын ал чӧрер искусство школазын пӱдір саларға сағыс пар. Анзы чонның культуразын улам на чахсы тилідерге оңдай пирер. Че пастағы фестиваль пӧзік синде ирт парған. Турғызылған пӧгіннер тӱзімніг толдырылғаннар. Антонина Томчакова, Леонид Карачаков, хабарларға.